tu eterno nombre, en tu palabra dices, papi. Venid a mí con gozo y alegría, en gratitud y agradecimiento. Gloria a Dios. Y todo lo que respire, alaba a Dios, glorifica a Dios. Gloria a Dios. Bienvenido Milagro, bienvenido Guayaquil. Y los de Durán cantamos. Dicho. Y tantanakushkanchik, Diosta alabangapak. Y tantanakushkanchik, Diosta alabangapak. Gloria a Dios. Y tu Tukuy shunkumanta, tukuy yuyaymanta, papi. Mana ima bonito Dios. Kawsaymanta pagui, saludmanta pagui, bendiciones manta pagui, papi. Águila Bomba al poder. Buenas noches, pagui, pagui. Marquito Alcocer, Dios te bendiga. Buenas noches con todos, cantamos. Dice Tukuy shunkumanta, tukuy yuyaywanpi, y tukuy shunkumanta, y tukuy yuyaywanpish, Diosta kushichishun, y shunku kushikushpa, Diosta kushichishun, y shunku kushikushpa. Tukuy shunkumanta, tukuy yuyaymanta, mientras tenga vida, cántale, papi. Acerca a Dios, cante a Dios. Gloria a Dios. Cuida, cuida, cuida. Diospa wawakuna, y shamunchik cantashun. Diospa wawakuna, y shamunchik mañashun. Y mañashpan kawsashun, y kayshuk chayshukmanta, mañashpan kawsashun. Gloria a Dios. Punllanta mañashpa millayta mishashun. Recuerden que con Cristo somos más que vencedores. Y felicidades por los 10 años de vida. Dice Y punllanta mañashpa, millayta mishashun. Y punllanta mañashpa, millayta mishashun. Diospi minkarishpa, ñawpaman rishunchik. Diospi minkarishpa, ñawpaman rishunchik. Gloria a Dios. Y ahí tu minkarishpa ñawpaman rishun. Y ahí tu canta ñuqata cuidashka. Chimborazo markamanta shamushpa, mana kullki, mana gran, mana wasi, mana carro, mana negocio charirkanchik. Kunanka riki ahí tu canta ñuqata bendecishka. Kullki, wasi, carro, estudio, y ahí tu hatun kuyayllamanta. Gloria a Dios.